naising tongma, santini khakamani kiphilkha naising tongma, santini khakamani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha, thansa wngmanyani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha, thansa wngmanyani. Hayung guru muru, jora sak selai. Nok nogo je lukurok bai malaimani. Bahai response mankha, hai khe tini sabai malaikha o jaga. Tini je parao chwng tongo, omono phatar twi hinkhe Tokha kami hino asole. Tokha kami bisingono borok mono bumung pharlai bikha chikon chikon khe. Ha? Ang agi charai phuru sio mo kamini bumung Tokha kami. Chwng oro agi kailai panda rogo kwbangma oro kabaddi, football thwngwi oro berai thangjak kami. Ang MLA phuru bo elaka, anino elaka kwlaio. Ebong ei Abhiram Debbarma INPT ni ang MLA tongphuru bo, bo oro GDB bo member wngjak hai khe. Sunaram kami hini pharka phungo tabuk. Tini bishesh bhabe onek jara dirghodin rajniti bai jukto, amtwi kormi rok bai nogo nogo thangwi kok rok salaio. Borokni poramorso, borokni uansukmung, ebong mo thansani marino twi procharo bongno bo nongkhor de abo koboknani bagwi kwbangma borok nongkhorwi tongo hwnwi sao. Phiyaba abo ani ekta daitto, ang ekjon candidate wngwi malainani borokni samung khumung rokni khoj khobor naharnani. Chini teibo meeting tongkho, chwng Bwrwiphang Twisao meeting khlai phaikha, kintu meeting ni phake phake bishisto borok rok bai tei tongkho chwng tabuk chini bishisto kormi leader, sthaniyo leader Molendra Debbarma bai bo malainai. Borok hai borok rok somajo onek matter khlaio, borok bai tini malai thangnai ang. Thangnaio MLA, opposition MLA tongphuru, nwng toroni MLA wngjak, area bo nini constituency khlaimani aphuru. Bahai khe bwswk jora tei lukurokni bagwi samung tangwi manlangkha? Prothom to a jora fake encounter wngo, ugroponthi yano ugroponthi swnamwi kokmani jora thangkha. A jora mo Abhiram Debbarma, Bikram, Dayananda, tei kwbangma chini local leaders tongo, borok bai chwng miliwi fake encounter ni birudde onek andolon ma khaikha. Number one, onek borokni life chwng banchiri mankha aphuru hai. Number two, MLA fund tongo aphuru, prothom 5 lakh, poroborti somoy bochoro 10 lakh khe rijakha. MLA fund ni boro Bikram koyekta samung sokphaikha hai khe. Er moddhe Joggo Gabra point o chwng kaisa community hall bo swnamkha hai. Ebong ang jototuku muitu tongo oro ring kuani bo bebosta wnglaikha ebong tube well rok phaikha oro hai khe. Hasuk rogo twi set rok khaikha. Twi set rok khaikha, onek kichu khlaikha. 10 lakh taka bai ja khai mano, tobe sorkar jodi yaphao, yapha rwkhai aboni samung nischoi nukhamu, tobe 10 lakh bai borok tabuk muitu tongkho hai. Nwng to aphuru INPT ni amalo government tongphuru chairman bo wngjak. Aphuru rogo o amchai rogo bahai bahai bo condition hai khe ba bwswk jora tei lukurokni kahamni samung tang mankha? Aphuru to iko chwng government yago kwrwi ba iko MLA fund ni chwng uro o community hall tangkha, ring kuwa rikha, hwnkhe o petra rogo chwng twi ni ekta jokthok khlaiwi salute bai tisana jat rok khe chini sir ni MLA ni fund bai chwng atwi rok khe khai rikha ta. Chini to sorkar yago kwrwi ba. Twi baglai kaisa rikha. Jekhane sorkar kuno somoy thangya aro hai. Hwnkhe ang bo aphuru INPT ni elected member wngjak ba chwng ahai rok khe samung tanglaikha. Tabuk abo hai khe Tipra Motha Maharajani bisingtwi thansani chobani khorango. Abo hai khe tabuk nini ganani borok o amchainino, o amchaio o constituency o tabuk bachajak. Bwskango nwng le bahai khe chong o amchaini lukurokni bagwi samung kaham tang manani hwnwi? To samung to tam hwnwi sanai. Thansa Motha to buya. Chini hani malik. Hwnkhe to hani malik no no yaphango twi luwa hwnwi ang khe to kha khaio. Aswk jora twi da. Aboni logi logi amchaini lukurokni bagwi bwswk jora twi samung kaham khai mano nwng bahai khe chong? Abo to phaikai to iko chini sir song rok se tongo, borokni bisingtwi tam tam khai mano abo borokno sai mannai. Nwng sak baithang uansukma le nini amchai rogo nwng tagi elected member bo wngjak. Tabuk bo condition o tong, aphuru bo bahai condition khe nwng panchayat rok chalogwi phaikha? Aphuru ta ang nijisa bo birodhi ni se panchayat wngo, ang nijisa panchayat ma chalokya. Ang o BAC meeting rogo simi se ringjago, nini kaj kormo tangna thangtini ano riya bwla. Jara wngkha sorkar, ruling sorkar rok ano khomota bo riya ta. Borok aphuru khorok bwrwi oro member birodhi dolni, pachjon CPM ni, borok chairman wngkha, borok birodhi ni member no. Haiphano borok onek fight khlaikha, onek panchayat theke fight rok khlai samung tamung rwna bebosta khaikha, kintu power o tongwi ja khaimano, power o kwrwi phano khaimano. Jora sak silai phuru, achai kha bosongo, nwng mwnwi suru, mwnwi suru, mwnwi suru, mwnwi suru. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram, Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram, Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram, Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Taklai 10 theke 15 hajar margin o jitinani chesta khlai tongo. Chwng yakarya ekta voter no phan chwng thansani marini phataro tonnani muchungo. Tare bo kami rogo thang berai khe sir? Tokha kami, Sunaram Para, Hapung Kolok, Para Kolok, Kolong Mwtai, tarpore Bwrwiphang Twisa. Yang da hangai lukurok thani bahai response. Sangatik borok ano nugwi sangatik babe hamjakha, ang oro MLA agi, ebong tangku tawaisa prarthi hisabe mani khub tongthokjak borok. Nishan Chandra Para. Nishan Chandra Para. Borok hao hao tong sini mai arki. Aja vote eise arki. Chwng tabuk Nishan Chandra Para o 18 mura hasik yaphang. Ayang nar thangkai Kamalpur, Ambasang thanai, Kuaini yang naro chwng campaign khlai tongo. Omo wngkha Jatiyotabadi dolni ek number ghati. Oro chwng tabuk o parani borok rok kok salai. Bus, Volvo bus dorkar kwrwi. Ishwarni rijak 11 nombor bus bai no chwng himwi, chwng Tripura joy khlaiwi tongo. Bharati babu, ade. Ar bhaiya, toma bike ki khelo na? Asuk dia, asuk dia. 27 tarikh bo point o phai gwnai. Ang khanawi already khanani Ekdom, 100%. Ano nunu kakula somoi. Agi nukya ko. Ang MLA tongphuru pan nukya de ano. Nugo, nuk phano, aswk. Aphuru bo jonosabha rok khai play play. Pok, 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 pok. Mo aise te yang Salaka. Mo tabuk twi bak. Twi bak lai twi bak. Twi bak lai to. Salaka na chowdhury twi se na. Twi bak lai twi bak lai twi bak lai ayang naro ko tam. Twi bak lai to abo no abo. Ambasa. No, tribal thangmani sabse best. Camping si ble. Phaiya, phaiya, sir, phaiya. Ang to phano Tipra Motha vote moji mantho, moji phasingkho, moji neta ang to Tipra Motha o no tongnai hwnwi ang. Good. Bini abono point record khe. Oro gana phai. Tipra Motha moji. O kamini bumung khe Nishan Chandra Para. Nishan Chandra Para. Nishan Chandra. Nini bumung khe? Ani bumung Roti Ranjan Debbarma. Obo bo constituency khlai? Obo Khulai Champahawar constituency khlai. Oro nongni booth center khe bo jaga, bo school o? Oro chini booth center Jogo Kopra o. Aro no chini booth center khlaio. Taklai bisi o ADC Chongbari o Bubagrani nokbar boyar kwchang sibmani o bahai khe chong o amchai rogo lukurokni Bubagrani bwskangni chobano bahai khe chong? O amchaini lukurok to tabukbo Bubagrano no uansugwi tongo, jehetu Bubagrani ha, chwng Bubagrano no uansugo hwnwi o amchaini lukurok to jotono salai tongo tabukbo. Chwng Bubagra bai no ma tongnai, Bubagrani ha, Bubagrano no chwng uansugwi tongo hwnwi joto lukurok salai tongo chini o amchai. O kami rogo khe bahai? O kami rogo to Bubagrani support o no kwbang borok tongo hwnwi tongmani nukjago tabukbo. Tabuk o amchaio chwng to phai nukha, kwbangma hapung hatai kami amchai rogo. Bobo hai oroni amchaini o kamini lukurok bahai khe chalai, tamo samungrok khlailai bisi bomo hai khe o jagao obab tamo bisi kwbang, sabo norokno naikol? O jagani lukurok to tabuk kam kaj rok kwrwi, kebo ba o Tripura rajyoni baire thangwi samung khlaiwi tongwina nango. Onek sikla rok tabuk nogo kwrwi, baire o thangjak, baksa Bangalore, Chennai, abo haino uri ma tongbaio kam kaj kwrwini bagwi. Abo hai khe chini o jaga o cholilai ma tongo. Chubamung rok to chwng keboni o jaga o thangnai ek bosor doida chini oro o lockdown ni bisingo bo keboni chubachung rok bo chwng maya. Aboni bagwi chini oro o khub osohayon tongo. Do kaisa thanto tong phunuk di poster. O chikon da tula. Phunukna bejang. Ba, moso sirik sinai. Mokhai, mokhai sini Maharaja. Mokhai sini Maharaja, Tripura ni Maharaja na halkade. Buji ka, mokhai sini Tripura ni Bubagra. Ha? Mokhai sini Maharaj ni taklai vote ni chinno. Borok khai Maria kokle. Omoni ya. Yes, yes. Okay. Aro bwsa. Suja, 1500 ni suja. Yes. Yes. Wngkha norok nukbai ekdom 1500 mut ke sini kene ke. 1500. Ses kam. Nang parani nabo. Okay, okay. Chalo. Okay, chalo. Ah, banner khe tulai nang. Thik. Tongma, tongma, borok tongma sare. Borok thana sare. Ha. Sir, sir. Sir.